Kia orana tātou kātoatoa i te aroa maʻata o te Atua, tūrou ki tā tātou kura nō teia epetoma nō runga i te maki COVID-19. Tei te tūranga rua tātou i teia nei. Mei te ʻakakiteʻia atu i teia au epetoma i topa ake nei, i te tūranga rua o te ʻakateretereʻanga o te rāʻui, ka rauka ia tātou i te raverave ʻakaʻou i tētaʻi au ʻangaʻanga tā tātou i mātau i te rave. ʻAere ʻakaʻou ki te ʻangaʻanga. Tuku ʻakaʻou atu ʻanga i tā tātou ʻānau ki te ʻāpiʻi. ʻAere atu ʻanga ki tētaʻi au ngāʻi, tētaʻi au ʻare toa tā tātou i mātau i mua ake i te rāʻui. ʻAkaputuputuʻanga, e ʻia ara ʻoki e maʻata atu i te ngoʻuru tangata i roto i tō tātou putuputuʻanga i te taime ʻokotaʻi, i te mea ʻoki ē, te vai nei rāi teia maki i rotopū ia tātou. E pāruru atu ia tātou rāi, te vai nei rāi te ʻakateretereʻanga nō te tuātau putuputuʻanga i roto ʻoki i te au ʻare pure, te mate, te tanuʻanga, te pureʻanga i roto i te ʻare pure, e te ʻakaipoipo. Ka ō katoa mai ʻoki ki roto i teia te putuputuʻanga a te kōpū tangata tā tātou i mātau. ʻAkamaʻara meitaki, kia vai ʻua rāi te ʻakakōtingaʻanga mamao mei tētaʻi ʻua atu tangata. Kia vai ʻua rāi te ʻākonoʻanga mā nō te kōpapa. Kia tāmou ʻua rāi tātou ē ko ʻai tei putuputu mai i te au taime e ʻaere mai te tangata i konei ia tātou. Ko teia au ʻakateretereʻanga nō te au tuātau putuputuʻanga, tei runga te reira i te kupe rorouira Unite COVID-19 website. Kua ʻakakite katoaʻia ʻoki e te pae pāruru ē, ka ʻakatikaʻia rāi tētaʻi putuputuʻanga e ʻia ara ʻoki e maʻata atu i te 50 tangata nō te tuātau tanuʻanga mate. Inārā, i te reira tuātau, nā te funeral directors te reira e ʻakanoʻonoʻo atu, nō reira, kia maʻata te ʻakakoromaki, e kia rauka ia kōtou i te ʻakarongo atu i te ʻakateretereʻanga a te funeral directors. Me ka ʻinangaro koe i te ʻākara ʻōʻonu atu i teia, ʻākara atu ki runga i te kupe rorouira. Kia ora tātou tākatoa. Kia orana e te iti tangata Kūki ʻAirani. Ko tō kōtou vaʻa kōperepere teia nō Porirua atu nei, ko Maʻine Kitiona Cala Tauira. I mua ake tātou ka ʻakamata ai, ʻinangaro au i te ʻakakite atu i tei rauka ia tātou. Nō teia ʻenua katoa kua tomo atu tātou ki roto i te tūranga A o te rāʻuiʻanga mei te paraparau rā 26 o Māti. Kua pāti tētaʻi marama i teia nei te ʻangaʻanga kāpipiti nei tātou nō te ʻeke atu ʻanga ki te au tūranga i raro. Kua ketaketa meitaki tō tātou noʻonoʻoʻanga e kua ʻākono tātou kia meitaki te kātoatoa. Kāre i māmā te ʻapainga, kāre te noʻoʻanga takataka kē i te tū mātauʻia e tātou e te iti tangata Pasifika. Inārā e te iti tangata, māroʻiroʻi tātou i te ʻakameitaki ʻakaʻou i tō tātou vaerua, e kua ʻakaʻāri ʻakaʻou tātou i teia tū māroʻiroʻi. Nō reira e tau ei kia ngākau parau tātou i tei rauka ia tātou. E kia marū mai te au turetureʻanga, ʻauraka ʻoki tātou i reira kia ʻakakino tei rauka ia tātou i te pāruru atu mei teia maki rikarika. Ko tētaʻi tuʻanga maʻata tei ʻakatopa mai i te au turetureʻanga, koia ʻoki ko te nūmero tangata te ka ʻakatikaʻia kia ʻaere ki tētaʻi tanuʻanga mate. Kua tāki mai te kavamani ki te nūmero tangata ki te 50. Ka ʻapai mai teia i te pūmaʻana kia tātou, tātou tei miʻi atu i tō tātou ʻakaperepere tei moe. Inārā, kia vai matakite rāi tātou, ʻinē. ʻĀru i te kōtinga o te nūmero tangata, kia ʻakamako te tāmamaoʻanga, kia pakari te ture nō te mā, e kia tāmā putuputuʻia te au rima, tō tātou rima. E ʻakamanako, me kiteʻia ʻokotaʻi tangata tei tūʻia e te manumanu korona i roto i tētaʻi putuputuʻanga, ka ʻakanoʻo takakēʻia te kātoatoa tei tae ki roto i tō rātou kāinga nō tētaʻi 14 rā. Riro reira ei manatā nō te kōpū tangata, nō te ngāʻi ʻangaʻanga, nō te tūranga o te moni e te ʻāpiʻi. Nō reira, kia matakite e te iti tangata. ʻUa atu te reira, meitaki tikāi. Te ʻirinaki nei au ē, te ʻākara matatio nei tātou, me kore rā, mei teia au turetureʻanga, nō te ʻārāvei atu i tō tātou taeake e te kōpū tangata. E ʻakamaʻara, me te ngarangara ra koe, me kore rā e au uiʻanga tāʻau nō teia au ʻakakiteʻanga, tāniuniu atu i te pae oraʻanga kōpapa nō te manumanu korona ki runga i teia nūmero 0800 358 5453. Pati kia tuatua koe ki tētaʻi tangata ki roto i tōʻou reo, me ka tauturu te reira iā koe. Kia ʻakamanuia mai te Atua ia tātou kātoatoa. Teia tā te māsili. Inā oki te meitaki e te mataora. Kia no'o katoa te au taeake ma te tautikāi. Nono ai koutou akalelei, kia orana e kia manuia. Kia orana koutou kātoatoa. Te mea mua, kia akameitakiia tā tātou Metua i te rangi nō tāna tiakianga ia tātou. Ia tātou e tomo nei nā roto i teia tūranga rua o te akateretereanga, te rauka nei mātou i te akameitaki ia koutou nō te ākonokonoanga i tō koutou ngutuare tangata. Kia vaeua rāi tō tātou tuaroa ia tātou e ārearea, e raverave nei i tō tātou au angaanga i te au rā tātakitai. I teia nei oki, kua maata mai te opinga akaoro i runga i te mataara, kia matakite ua rāi tō tātou akaoro i te pae tikai i te au āpii e te au ngā'i kangakanga. E kia koutou e te aronga ārearea, kia matakite katoa rāi koutou i runga i te mataara. Kia akamaara ua atu rāi mātou i te kātoatoa nō runga i te au ture. Me ka mārōkiakia rāi koe i te atiati i te au ture nei, kāre mātou e emi i te akautuanga atu ia koe. Ko mātou rā, ka inangaro koia kia angaanga kāpiti ua rāi mātou te akamāroiroi atu tēta'i i tēta'i. Meitaki akau nō tō koutou tauturu, ka rauka teia paianga ia tātou i te pai kāpiti. Aroa atu tēta'i i tēta'i, te Atua te aroa. Kia orana. Ia tātou e nā roto nei i teia rā'ui, e mānganui ua atu rāi te au putuputuanga tauturu tei angaanga kāpiti atu ki te Pasifika Proud e ākonokono nei ia tātou. Ko tēta'i o teia putuputuanga koia oki ko te Kāinga Pasifika i Hastings. Ko tēta'i tuanga angaanga oki a rātou tei raro ake i te Dove Hawke's Bay Incorporated. Kua akamata mai oki teia Kāinga Pasifika i te angaanga i te mataiti 2013. E ko tā rātou angaanga, ko te akamātūtū atuanga i te tūranga oraanga tiratira tū o te au kōpū tangata, kia kore e manamanatā, e kia kore e tupu te pekapeka e te tatā i roto i te ngutuare. Ko Tevita Fakaosi nāna teia putuputuanga i akatupu atu, e te tauturu nei aia i te pōrokirokianga i te au ngutuare tangata tei tāi'i nei ki te apainga mei roto mai i teia maki, mei te ngere tei akatupuia e teia maki. E te apai katoa atu nei rātou i te karere nā roto i tēta'i porokaramu rongonui i runga i te rātio i Hastings. Me ka inangaro koe i te kimi ōonu atu ki roto i tā rātou angaanga e te tū tauturu, rīngi atu koe i te nūmero 0800 368 342, me kore rā, 06 843 53 07. Me kore rā, ātoro atu i te kupe roro uira www.pacificaproud.co.nz. Me kore rā, ākara atu koe i tēta'i au ngae kē atu, me kore rā, rīngi atu i te nūmero 0800 456 450. Me e anoano rapurapu rā tōou, rīngi viviki atu koe i te 111. Te no'o mataku, riri, me kore rā, mārikongakore nei tēnā manako nōou, ka ākarakara atu tātou, ka akapē'ea tātou i te akatanoanga i tōou manako. Takainga toru, akaou i te manako. Uiui atu i teia uiuianga kia koe rāi, me tae koe ki roto i teia tūranga. Me e mea tau āinei kia tāmataku atu koe, e tāmamae atu koe i te inangaroia e koe? Me tē'ea tōou manako i muri ake, me tāmamae atu koe i tōou kōpū tangata? Ka inangaro āinei koe kia riro mai koe e tangata kino e te vi'ivii? Me tē'ea te manako o tōou kōpū tangata me kite mai rātou ia koe me tē'ea te tū? Nā roto i te uiui atuanga i teia uiuianga kia koe uaua rāi, ka rauka te au. E tauturu ana te porokaramu Catch Yourself a te LeVar i te akamātūtū atu i te pirianga kōpū tangata i roto i te ngutuare i teia tuātau tikāi e aere nei teia maki. Ākara akaou mai ā teia epetoma ki mua, me kore rā ātoro atu ki runga i te kupe roro uira www.levar.co.nz me ka inangaro koe i te kite ōonu atu. I teia nei, ka aere atu tātou ka ākarakara i tēta'i au karere mei roto mai i te pae āpii. Te mea mua, e mea pu'apinga kia oki akaou atu tā tātou ānau ki te āpii. Ka meitaki rātou i teia nei te oki atu ki te āpii, nō reira, tukunaia atu kia oki ki te āpii. Ka rauka i tā koutou tamariki i te akaoki akaou mai i te mataora ki te kātoatoa. Kia akamaara ua rāi tātou kia rātou i te oraanga au e te ākonoanga mā e te mataora. Te vai nei te au akamāramaramaanga nō te akateretereanga nō runga i te tūranga rua o te rā'ui i roto i te reo 'enua, tō tātou reo Māori, i runga i te kupe rorouira, www.education.govt.nz. Teia tēta'i au 'apinga pu'apinga ka anoano'ia kia kite tā tātou au 'ānau ia rātou e 'oki nei ki te 'āpi'i. Tamariki rikiriki, komakoma atu ki tā'au tama ka 'akapē'ea i te kangakanga atu'anga nō teia tuātau, 'akama'ara atu ki a rātou i te pu'apinga o te tāmamao'anga mai mei tō rātou au taeake. 'Akama'ara atu ki a rātou ē, ea'a kāre e rauka 'aka'ō i te kai kāpiti atu i tā rātou katikati mā tō rātou taeake i te 'āpi'i. Te au tamariki 'āmama'ata mai, 'akama'ara atu ki tā'au tama ē, 'auraka e 'āviri atu i te au tamariki e 'ao'ao ra i te tāpuki mata, i te mea 'oki ē, e mea pu'apinga teia, kia 'akamārama atu tātou ea'a rātou i rave ai i teia. 'Akamārama atu ki tā'au tama ē, nā rātou rāi e kai i tā rātou kai, e inu i tā rātou vai, 'auraka e 'ōronga atu ki tō rātou au taeake. I teia nei, ka 'aere atu tātou ka 'ākarakara i tēta'i au nūti mei kō mai i te au ngā'i kimi'anga 'anga'anga. Mē kua tāmanamanata'ia tā'au ngā'i 'anga'anga e teia maki COVID-19, 'ākara atu ē mē ka rauka te tauturu nō te tūtaki'anga a te aronga 'anga'anga i tā'au kampani mei kō atu i te kaumani, koia 'oki te wage subsidy. Ka 'ākarakara atu tātou i teia. Ko teia moni i tūtaki atu i te aronga 'anga'anga tei tāmanamanata'ia atu te 'anga'anga e te maki COVID-19 nō tēta'i tuātau 12 'epetoma. I teia tuātau, kāre e rauka i te aronga 'anga'anga i te 'oki atu ki te 'anga'anga. I teia 'epetoma, kua 'akaroa'ia atu te tuātau nō te tūtaki'anga i te aronga 'anga'anga. I teia tuātau 'oki, kāre rāi e aronga 'anga'anga, mē kore rā, kāre te ngā'i 'anga'anga i tu'era ake kia 'oki atu rātou ki te 'anga'anga. Ko te 'āite'anga i reira o teia, kia vai rāi te tu'anga tauturu, mē kore rā, te tūtaki'anga nō tēta'i 8 'epetoma 'aka'ōu, e tae 'ua atu ki te rā 1 o Tepetema. Ko teia taka'inga 'oki, kua 'akaue'ia atu te reira i raro ake i te ture a te pae rapakau maki ki te au ngā'i 'anga'anga rava rāi, ē mē maki tēta'i tangata, ka no'o atu 'aia ki te ngutu'are, ē kia tūtaki'ia atu rāi 'aia. Ko teia tūranga ia. Ka rauka i te 'ona pitiniti i te pati atu i te tauturu nō te tūtaki atu i te aronga 'anga'anga ki runga i te kupe rorouira a te Work and Income. Ko te aronga, ko rātou rāi tō rātou pū e kāre e 'anga'anga i teia tuātau, ka rauka ia rātou i te pati tika atu i teia tauturu. Mē kua 'irinaki koe ē kāre koe e tūtaki'ia ana ē ka tau koe i teia tauturu, komakoma atu ki tō'ou pū, ē pērā katoa pati atu kiāia, kia 'aere atu, kia 'ātoro i teia tauturu i kō i te Work and Income. Kia orāna 'aka'ō tātou i teia 'ātinga nei, kua tae 'aka'ō ki te tuātau nō tātou kia 'āravei 'aka'ō. Ea'a tāku e manatā nei nō runga i te tūranga o teia maki rikarika? Inā, kāre au e 'inangaro ē kia tū'ia au e teia maki, kāre katoa au e 'inangaro ē kia tū'ia tāku 'ānau, tāku 'are mokopuna. 'Irinaki rā au ē pērā katoa ki a kōtou. Ea'a tā mātou e anoano nei nō te tuātau ki mua? Inā, kia meitaki tō mātou tūranga o tō mātou ora'anga, te pae o te 'anga'anga, ē te pae o te ngutu'are, ē kia pāruru katoa'ia mātou nō teia maki e tupu nei. Kua riro teia tuātau ei tuātau aro'a, ei tuātau 'akamoe'au, ei tuātau tauturu te tamariki ki te metua, ē tei mārama katoa i teia e tupu nei. Kua riro katoa tō tātou ora'anga, ē kia āru tātou i te ture tei tāpapa'ia nō tātou, nō teia tuātau. Kua tae reira tātou i te taime ki te 'openga, ka kite 'aka'ō ia kōtou ā teia 'epetoma ki mua. Meitaki nui nō kōtou te mātakitaki mai'anga ia mātou. Kia orāna ē kia manuia. Ko te ʻopenga rāi tēnā i tō tātou kura nō teia ʻepetoma. ʻAkamāroʻiroʻi tātou i te kauraroʻanga ki teia au ʻakaueʻanga e tukunaʻia mai nei e te Komani. Nā te Atua e tauturu mai ia tātou kātoatoa, ʻāravei ʻakaʻou tātou ā teia ʻepetoma ki mua. Kia orāna, ē kia manuia.